Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu dari Pasar Lembang. Pasar Lembang, golok tunggal. Iya, flexi segitiga golok baru tunggal. Bagaimana kalau selosin tuh golok? Itu bukan tunggal itu mah. Nah. Selosin lebih. Nah, iya. Iya, tapi namanya golok tunggal, golok satu. Golok pesertanya banyak. Gitu. Ya kalau tunggal mah atu-atunya. Oh, kalau tunggal mah kan zaman dulu kena santet, gua tunggal. Apa? Lain.